געהויבענע טעג, ווי מ'האט גערעדט והנה עתך עת דודים, געהויבענע טעג, ווי זאגט ער, ווי זאגט אז דער דער זאגט אז דער הרב וואזנער זאגט אז היינט איז שוואכע דורות, היינט נישט היינט נישט קיין דורות מ'קען רעדן וועגן פאסטן בכלל יא, אבער זאגט הרב וואזנער אבער דו זאלסט וויסן אז אין ארי הקדוש שטייט יא וועגן פאסטן יעדן טאג, ממילא איז אלא מאי. אלא מאי נעם דיר עס אויף ירא שמים, ווי די קאצקער רבי זאגט, אז זיין א ירא שמים איז די גרעסטע סיגוף, די גרעסטע סיגוף, נעם דאס, אבער עס קענסט זיך נישט נאכנעמען עפעס עפעס שובבים זכרון לברכה מיינסטו עפעס שובבים איז עפעס אמאל, היינט איז שובבים, שבעה בנים שובבים, די בת קול גייט ארויס היינט, שבעה בנים שובבים, אלא מאי נעם עס אויף, ווי האט געזאגט דער ראדזשימינער, ער האט געזאגט אז היינט קען מען נישט רעדן פאסטן שבת ושבת, ווער קען פאסטן שבת ושבת, ווער, זאגט ער אבער ס'איז דא אן עצה. די גמרא זאגט דאך א רגלו של זו עולה, איינער גייט צו א בהמה זאגט רגלו של זו עולה, וואס איז די הלכה? כולה עולה, נעם איין אבר פאסט מיט, נעם די אויגן, נעם די מויל, פאסט מיט, האסטו געפאסט פון שבת לשבת? נעם, גיב זיך א נעם אביסל, און ווייל די געדאנק איז דאך אז די טעג איז טעג צו זיין אן איש מלחמה. איש מלחמה. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. א איש מלחמה יעדער איינער בדידיי, זאגט דאך אור לשמים זאגט אין פרשת חוקת אז ביי רבי עקיבא שטייט אויף על כל קוץ וקוץ האט ער געדרשנט תילי תילי של הלכה זאגט די גמרא אין מנחות כ"ט. על כל קוץ זאגט ער כל קוץ יעדע שטעך האט זיך מתגבר געווען פון יצר, פון דעם איז ער געשטיגן און געוואקסן, געשטיגן און געוואקסן פון יעדן קוץ, יעדע התגברות על היצר, אוי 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 ווי דו ווערסט דערהויבן דערהויבן. זאגט איינער, זאגט איינער, אויף שיינע כציפור נמלטו, פארוואס כציפור נמלטו, פארוואס זאגסטו נישט כדג נמלט, וואס עפעס כציפור, פארוואס נישט כדג? א דג ווען ער ווערט נמלט פון דיר פאלט ער אראפ, א ציפור נמלט פון דיר גייט ער ארויף. ווען דו ווערסט געראטעוועט פונעם יצר, ווען דו דרייסט זיך ארויס פונעם יצר גייסטו נישט אראפ, גייסטו ארויף. נפשינו כציפור נמלטה, גייסט ארויף על כל קוץ וקוץ, איז תילי תילין של הלכות. ער ברענגט דארטן עפעס אזא מורא'דיגע לשון דא אור לשמים, שרייבט דארטן אז כי הנה כל הנשמות הקדושות והגדולות, די אלע הייליגע נשמות, הקדוש ברוך הוא נוטע אותם בתור במקום עומק הקליפות, כמו אברהם, אברהם אבינו היה בן תרח שהיה ראש לעובדי עבודה זרה, וגם רבי עקיבא היה ממשפחת גרים, ועל ידי זה זאגט ער ווייל ער איז געווען משפחת בן תרח איז כשרצו לעבוד את השם היו קשה למעשה אבותיו קוצים מדרדרים, ער איז געווען קוצים ממילא אז ער איז געווען קוצים מדרדרים פון דעם איז ער געשטיגן, נאר פון די קוצים נאר פון די שבירת היצר נאר פון דעם שטייגט מען, נאר אויף דעם ביסטו דא, נאר אויף די קוצים, נאר אויף דעם ביסטו דא, נאר אויף דעם דא, אלץ די גאנצע מערכת השמים והארץ. ווייל דער רבונו של עולם זוכט נישט דוקא מלאכים, ער האט גענוג מלאכים אויבן. וואס ער איז דא איז דא איז נאר טאקע ווען אין שובבים וועגן ברעכן זיך. ער זאגט ר' בערל טויבער זאגט האט עפעס א חברותא א בעל תשובה א בעל תשובה וואס דער בעל תשובה ער איז געווען ווען ס'איז געווען מלחמת המפרץ תשנ א ווען ס'איז געווען די מלחמה מיט איראק איז דעמאלטס איז דער איז ער געווען א זעלנער פון אמעריקאנער מיליטער דער בעל תשובה איז געווען א זעלנער זאגט ער. איז האט ער געזאגט אז מען האט דעמאלטס ארויסגעשיקט 600 טויזנט זעלנערס, 600 טויזנט זעלנערס, און ער פרעגט אים, ר' בערל פרעגט אים, זאג נאר, ווי האסטו געארבעט, וואס ביסטו געווען זעלנער, האט ער נישט געוואלט זאגן. מטבע הדברים אז זעלנער וויל נישט זאגן, מאכט עס נאר מער אינטערעסאנטער, ווייל א פשוט'ער זעלנער מעג אלץ זאגן. אז ער טאר נישט זאגן, ווייזט אויס אז ער איז עפעס גאר א הויכער זעלנער געווען. בקיצור, ער איז געווארן מער נענטער, פרעגט אים, וואסערע זעלנער ביסטו געווען? זאגט ער, איך בין געווען, איך האב געארבעט אין די וועש, אין מחבית, געוואשן וועש, געוואשן. און ער זאגט אים אזוי, אז דעמאלטס איז געווען 600 טויזנט זעלנערס, יא? זאגט ער, אויף, איך איך האב געארבעט אין די וועש, ער זאגט דעמאלטס איז געקומען א שיף, א שיף פון זיבן שטאק, וואס איז געווען דארטן 2000 זעלנערס נאר אויף די וועש, וואשן, פרעסן, פאררעכטן, נאר אויף די וועש איז געווען 2000 זעלנערס. 2000 זעלנערס. און האט אים געזאגט אז ס'איז געווען דאך 600 טויזנט זעלנערס, זאגט ער, נאר 200 טויזנט נאר זיי זענען געווען אויף די פראנט אויף שיסן, אויף לוחם זיין. די אנדערע 400 טויזנט איז אלץ געווען אויף ארום און ארום, אויף וועש, אויף עסן, אויף ספאנדזשען, אויף רייניגן. דאס איז אלץ געווען 400 טויזנט איז געווען אויף ארום און ארום. לוחם זיין איז געווען נאר 200 טויזנט. זאגט ער למעשה די אלע 400 טויזנט נאר אויף ארום און ארום. אבער די לוחמים איז געווען נאר די 200 טויזנט. נאר. זאגט ער דאס איז א דוגמא פון א מענטש, א מענטש האט זיך אזא יצר הרע, ער ווייסט נישט פארוואס, פארוואס האב איך נאר אזא יצר הרע, פארוואס מיינע חברים האבן עס נישט, פארוואס מיין טאטע האט עס נישט געהאט, פארוואס נאר איך, דו פארשטייסט נישט אז די גאנצע מערכת השמים והארץ איז נאר ארום דיר, ווייל די גאנצע וועלט וואס דער אייבערשטער האט באשאפן האט באשאפן נאר וועגן די מלחמה, ער האט גענוג מלאכים אויבן, ער האט גענוג גענוג און נאך מלאכים אויבן, ער האט דיר באשאפן טאקע נאר וועגן די לוחמים, די גאנצע מערכת פונקט ווי דארטן, איך כאפ דעם נמשל, משל. ס'איז נישט קיין משל, ס'איז א מעשה שהיה. ס'איז געווען דארטן 600,000 זעלנערס, אבער 400,000 איז געווען נאר אויף ארום און ארום, די 200,000 נאר זיי זענען געווען לוחמים, אלץ מיינט נאר זיי, אזוי מיינט נאר דאס די שבירת היצר, דאס איז וואס די אייבערשטער מיינט מיט אונז. מיט בעל ה, עס שטייט פון גרויסן מגיד פון מעזריטש, ער זאגט בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין, איך פארשטיי נישט, תבלין איז א תבלין צום טשונט, יא? איז די עיקר די טשונט נישט די תבלין, און וואס איז די עיקר די יצר הרע אין די תורה נאר די פעפער? די עיקר די יצר הרע? זאגט די מעזריטשער מגיד יא, מורא'דיגע ווארט זאגט ער, ביים אייבערשטן די עיקר די יצר הרע, פארוואס האט ער די באשאפן? ער האט גענוג מלאכים אויבן, ער מיינט נאר די מלחמה, נאר אויף די מינוטן, אויב נישט די מינוטן דארף ער דיר נישט האבן דא. נאר כדי זאלסט זיך קענען א עצה געבן מיט אים, דערפאר האט מען געגעבן תורה תבלין, אבער די עיקר האט ביי אים די יצר הרע. א מורא'דיגע ווארט. די שובבים, די עיקר אויף דעם לעבסטו, אז נישט די מינוטן וואס וועסט ארויפקומען אויף די וועלט, די מינוטן א מלחמה. אזא שטייגער זאגט די בעל התניא אין תורה אור, זאגט ער די גמרא זאגט, תנא דבי אליהו שית אלפי שנה הוה עלמא, ס'איז דא 6000 יאר די וועלט, 2000 איז געווען תוהו, 2000 תורה, 2000 ימות המשיח, בקיצור 6000 יאר, און די זיבעטער, זיבעטער וחד חרוב, אזוי איז די לשון אין די גמרא, וחד חרוב, די זיבעטער חרוב, נאכן אלף א, נאך עס ענדיגט זיך 6000 יאר חרוב. פרעגט די בעל התניא, דאס רופסטו אן יום שכולו שבת? אלף השביעי, יום שכולו שבת, אונז ווארטן אויף דעם, רופסטו אן חרוב? חרוב! זאגט ער, יא, ביים אייבערשטן די עיקר יצר הרע, דעמאלטס וועט נישט זיין קיין יצר הרע, ביים אייבערשטן איז א חרוב. חרוב. ברוך השם אונז זעמער א בנין, אונז האמער ארבעט, אונז האמער יצר הרע. פארשטייט? געארבעט, אבער געארבעט. געארבעט יעדער איינער מיט זיינס, יעדער איינער האט אזעלכע נסיונות, אזעלכע נסיונות, איינער אריינגעגאנגען צום צום לובאוויטשער האט געוויינט ער האט אזעלכע נסיונות, נסיונות צו נעמען א גויטע, ער קען זיך נישט עצה געבן, ער ווייסט נישט וואס צו טון, האט ער אים געזאגט, דיר האט דער אייבערשטער געטרויערט מער ווי מיר, דיר האט ער געטרויערט מער ווי מיר, און דיר געגעבן אזעלכע נסיונות, טייטש ווייל יעדער איינער וואס ליגט דארט, דאס איז געגעבן און דאס איז דיינס, ארום און ארום. זאגט הרב אברהם מרדכי מלאך דערציילט אז ס'איז געווען אמאל עפעס א סעמינאר ערכים ערכים א סעמינאר פאר שבת בעלי תשובות און דארטן איז געקומען דארטן און דארטן איז געווען עפעס א פרייער א גביר א זיבעציגער זיבעציגער א פרייער א גביר מוצאי שבת איז ער געווארן א בעל תשובה האט מען אים געפרעגט, מען האט אים געפרעגט וועלכע דרשן האט דיר מחזיר בתשובה געווען, עס איז געווען אזויפיל דרשנים, וועלכע? וועלכע דרשן? האט ער זיי געענטפערט, זאגט ער, קיין שום דרשן נישט, קיין שום דרשן נישט, ער האט נישט גערעדט צו מיר, איין זאך האט מיר מחזיר בתשובה געווען דארטן אין דעם שבת, ער זאגט, איך, דער גביר, ער ארבעט, ער האט א פאבריק פון טשאקאלאד, טשאקאלאדקעס, טשאקאלאד, אלע ממתקים, די אלע מיני מתיקה, און ממילא מטבע הדברים דרייט ער זיך די גאנצע צייט מיט קעשענע מיט טשאקאלאדקעס, ער טיילט פאר קינדער, נישט מטוב לב, נישט ווייל ער איז אזא גוטער, אלס פירסום, מאכן מפרסם זיין, אלס פרסומת, א פרסומת קאסט נישט געלט, פארשטייסט? טיילט ער טשאקאלאדקעס, ער דרייט זיך ארום מיט טשאקאלאדקעס אין קעשענע, און די גאנצע צייט האלט ער אין איין. און די אלע צייט האלט ער אין איין טיילן, ער וויל ער וויל טיילן. איז ער געווען דארטן אויף שבת אויף דעם סעמינאר, האט ער אויך געטיילט, פאר אלע קינדער געטיילט. און דאן איז עפעס איין קינד נישט געקומען בעטן. איז ער צוגעגאנגען צו אים, ווילסט ווילסט טשאקאלאדקעס, ווילסט דו? זאגט ער יא. האט ער אים געגעבן. שוין ס'איז געווען אינטערעסאנט, ער האט נישט געבעטן, איך בין געגאנגען צו אים האט ער גענומען. האט ער נאכגעקוקט דעם אינגל, און ער זעט דער אינגל גייט מיט די טשאקאלאדקעס און די ממתקים, ער גייט צו זיין מאמע, דער קינד איז נישט געווען א קינד פון איינער פון סעמינאר, פון איינער פון די דרשנים, ער איז געווען א קינד פון איינער פון די דרשנים, נישט פון די מתקרבים, נאר פון איינער פון די דרשנים, ער זעט ווי דער קינד גייט צו די מאמע, און ער ווייזט עס פאר די מאמע צו ער מעג עס עסן, די מאמע האט ארום געקוקט די טשאקאלאדקעס און די אלע זאכן, קוקט עס ארום און ארום, טרעפט נישט קיין סטעמפל, זעט נישט קיין כשרות, האט זי געזאגט ניין, טארסט נישט עסן, און ער זעט ווי דער אינגל גייט. אין אומר ואין דברים, אן קיין וויכוחים, מען נעמט די באמטע גלייך אין מיסט קאסטן אריינגעווארפן. דאס האט מיר צעשפילט, דאס איז אידישקייט. די אלע דרשנים האט נישט גערעדט צו מיר, זיי האבן מיר געזאגט, כ'האב געזען וואס הייסט עס, מי יתן טהור מטמא לא אחד, איין גרויסן ניין. איין ניין. איך מיין צו זאגן צו אונז אלע דרשנים, אונז לערנען מיר דאך, מיר דאווענען דאך, איין לא רבותי. ער האט געזאגט ער האט זיך צעוויינט, ער האט דערציילט אז ער האט זיך צעוויינט, ווען איז די לעצטע מאל וואס איך האב געזאגט ניין? וואס איך האב געזאגט ניין? איך וואלט אים געפרעגט ווען איז די ערשטע מאל געווען וואס ער האט געזאגט ניין, אבער על כל פנים פארשטייט ווען האב איך געזאגט ניין? מי יתן טהור מטמא לא יחד שובבים, א ניין, א גרויסער ניין, א ניין פאר די אויגן, א ניין פאר די מויל, וואס נאר דער באשעפער ווייסט ווי מען האט גערעדט, דאס איז דאך די שובבים, תיובתא דעבדי ותמרו, דלא ידעי אינש בחבריה. ס'דא לערנען, דאווענען, און ס'דא א לא אחד. דא א לא אחד, מי יתן טהור מטמא לא אחד. דאס איז די אויגן, דאס איז די מויל, די פרי מגדים איז דאך פארנומען מורא'דיג אויפן מויל. די פרי מגדים אין ספר המגיד אז די שובבים איז די מויל, די מויל, די מויל. מויל איז אלע זאכן, אריין א שליט אויפן מויל, אויפן אויף די אויגן. איר ווייסט די מדרש דערציילט אין קהלת ג', רבי שמעון בן חלפתא אמאל ארויסגעגאנגען פון א ברית, רבי שמעון בן חלפתא איז ארויסגעגאנגען פון א ברית, און האט געטראפן דעם מלאך המוות, ער איז מגוחך, מגוחך הייסט אזוי צושפילט, צושפילט רופט מען דאס אויף אידיש, נישט צורידערט, צופליקט, האט ער אים געפרעגט רבי שמעון חלפתא וואס איז מיט דיר? האט ער אים געזאגט משיחתן של הבריות, פון וואס מענטשן רעדן פון אים, זאגט ער, דער אבי הבן האט געהאלטן דארטן די פלאש וויין, האט ער געזאגט ער באהאלט עס אויפן חופה פון זון, וואס באהאלט ער, ער האט נישט קיין דרייסיג טעג די baby, די baby האט נישט קיין דרייסיג טעג. פרעגט אים אה פון וואנט ווייסטו? זאגט ער איך האלט דיר דעם ביכעלע, מיר רופט מען עס א יומן, ווייסט וואס הייסט א ביכעלע? זאגט דער מדרש רבי שמעון בן חלפתא האט געזאגט פארן מלאך המוות חייך דאת מחמי לי פיתקין, ער האט אים באשוואוירן איך וויל דו זאלסט מיר באווייזן די ביכעלע ווייל איך וויל וויסן ווען איז מיין טאג, רבי שמעון בן חלפתא האט געוואלט וויסן ווען איז זיין טאג, חייך דאת מחמי לי פיתקין ווייז מיר דעם, זאגט דער מדרש אמר ליה האט ער אים געזאגט לית אנא שליט עלך ועל דכוותך, איך בין נישט שליט אויף דיך און כיוצא וכו' אין קענען אין דעם ביכעלע נישט אריינגיין, פארוואס? ווייל הן יראת השם תוסיף ימים, אין יראת שמים אינה תוסיף ימים, קענסט נישט אריינגיין אין דעם ביכעלע, שובבים, דו קענסט נישט אריינגיין אין דעם ביכעלע, גיבסט א קויף אפ דעם כביכול מיט איין איין פארמאכט דעם מויל די אויג, ס'דערציילט עפעס אמעריקאנער מעשה, ס'איז א לעצטיגע מעשה, אמעריקאנער מעשה, דארטן געווען איינער. איך פלעג דארטן רעדן ביים דאווענען, אבער נישט סתם, ער איז געווען א ראש המדברים, ווי רופט מען ראש המדברים בכל מקום ובכל זמן איז ער געווען, אינמיטן דאווענען געזעצן און געקאטשקעט קאלאבאטשעט. שוין, און דער קאלאבאטשעט דארטן, און ס'איז געווען לעצטנס האט נאך עליו רוח הטהרה, רוח הטהרה, מאך ווי ער רעדט נישט, ער גייט נישט רעדן ביים דאווענען, ער רעדט נישט מער ביים דאווענען. מאך ווי ער רעדט נישט. ער גייט בעטן דעם גבאי עפעס א פלאץ, אזוי האט ער אים אוועקגעזעצט טאקע א פלאץ לעבן זקנים, זאל אים זיין לייכטער דער נישט רעדן, זיין לייכטער. שוין, אינמיטן דאווענען לויפן צו אים די חברים זיינע, די חברים קומען אזוי, און זיי הייבן אן צו רעדן, האט ער געזאגט, אה אה נו אה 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 נו אה אה, שוין. איך וויל נישט רעדן. די די חברים די גאנצע קבוצה זיי האבן געהאט עפעס אזא מנהג אז נאכן דאווענען האבן זיך געזעצט צוזאמען און מ'האט מסכם געווען אלעס וואס מ'האט געהאט די החלטות מסכם געווען אלע החלטות איז נאכן דאווענען ביים דאווענען האט ער נישט געוואלט רעדן האט ער געמאכט נאר ער איז צוגעגאנגען נאכן דאווענען איז ער צוגעגאנגען צו זיי ער האט געוואלט רעדן ער האט אנגעהויבן צו רעדן האט מען אים געענטפערט נו אה באבא. האט אים נישט געוואלט צוריק ענטפערן. דער אינגערמאן האט דערציילט, ער איז אהיים, מ'האט נישט געקענט רעדן, ער איז אהיים געגאנגען. מורא'דיגע מעשה, א לעצטיגע, אין אמעריקע, ער איז אהיים געגאנגען, זאגט ער, די גאנצע עולם איז שוין געשלאפן, מיט א baby פון אנדערהאלבן יאר, אלע זענען געשלאפן, און אויף אים איז געווען א nylon, און די קינדער געווען בלוי. אויפן קאפ איז געווען א nylon געווען שוין בלוי, די מאן נעם אראפ די nylon האט געראטעוועט לעצטע מינוט, זאגט ער ווען נישט דעם ווען ער זאגט ווען נישט דעם ער קומט אהיים די אייבישטער זאל אפהיטן, איר ווייסט וואס איז די טייטש? דאס איז דער מדרש אין יראת השם תוסיף ימים, לית אנא שליט ועלך כל דכוותך, די קינד האט געדארפט גיין די האסט מקבל געווען דעם יראת שמים און ער איז געבליבן לעבן, אין יראת השם תוסיף ימים. דאס איז די אויגן דאס איז די מויל, פרי מגדים זאגט ער מויל רייניגן, האסטו מויל ער האט גערייניגט א מויל גיט א קוק וואס ער האט געמאכט. יעדע גדר אין יראת שמים, יעדע זאך וואס א איד טוט, דער געדאנק איז אז צו שובבים איז א זמן מלחמה, מלחמה א זמן מלחמה איז מיט די אויגן איז מיט די מויל, א זמן מלחמה.